Hai guys, berikut tutorial cara untuk menyalakan mesin hot fogging. Ya. Pompa terus. Nah, pompa terus kita mainkan di langsamnya, bro. Nih, bro. Di skip ya kan. Bentar, bro. Jualan dulu ada. Nah, ini mainkan di langsamnya nih. Karena ini mesin jadul jadi agak lama sih. Ya sudah, makin nyanyi. Yang penting nyahara kok, kayak pemanasan. Biasanya tukang fogging